naimbang nga orasyo kakabsat kagayam ko kakailyan kasla jak manamot ti saritaek kasla jak manamot ti mangrugi ngem sapay ta nasalunat kayo kadagiti balbalayo ket stay safe all the time. Gapu ta iti nga bulan nga Abril iso ti kunada panang celebrar iti bulan ti literatura Ilocana ket ma-inspiraranak man unay ta iti Facebook ato dagiti pagtamedak ken dedayawek amananiw nga agibasbasa kadagiti daniw akas may samet a pang celebrar da wenno pang suportar da iti panakaselebrar iti daytoy nga bulan ti literatura Ilocana ket dati ang agibasbasa iti daniw ngem itatala nga agparangak iti rupan-rupa ket daytoy ti kabsatyo lumakayen ngem karigatan lata ti agbiag anang arod ket mangibasak man iti maysa a daniw ket daytoy nga daniw ket isu ti daniw ko naipablaak iti Banawak iti Calabes nga tawen Oktubre 16 to 31, 2019 ket napauluan daytoy iti Gundaway wenno sagot ti Gundaway ket daytoy kakabsat baliktad met gayam ti panagyannan no may pakita ngem oreno kasta agin nanos tayo ket agin niliw tayo ket sapay ta iti panangibasa makaited iti liliwa ket no adaman bilang kasla inspirasyon jak peket balbalikasen sapay ko mata idulin tayo datang inspirasyon ket umanay nga panglinglingan tayo iti pagpagi tayo iti babaen iti panagtalinet tayo iti balbalay tayo ket daytoy kakabsat ket tumek tayo. Sagot ti Gundaway. Idi naging narakop ta nairot dagiti nalamuyot nga ulep kaslapungan ano umong da iti uneg dagitoy takyag rakosen nak iti napaot inyarasaas ko iti akin kanigid alapayag mo insungbat mo ti pigsam inawid mo ti bukod ko iti panagsadar ti ulom diti barokong nangeg mo ti panagriing dagiti matmaturog ako libangbang ano to kay iti kinapusaksak ti sabong dagiti sabong ay ayaten kaunay kinunak iti nagraed at timek binatok ti anges ko ti banglo takasla rabii ti kangisit na buok ay ayaten kamet insungbat mo ket tinangad na nakita ti rupa ti langit iti babaek nagsuwekak iti nararapaap ko abituen kadagita matam sumagmamano araay
tibuok mo tini kurtina iti pingping iti agdiso ti agek. Inwalin amin ida digiti bibig na inayad akas iti padak ti pusa iti panaganup na kas kainayad ti bulan amang iwalwalin kadagiti mga beng abulong ti chiko iti bato ti inggit iliw na atawa manipod ditoy pagtaktak diranta. Deta kakabsat ti nagpatinggaan natin nga daniw ket sapay ko mata nang tedi ti inspirasyon kastay ko na ket pamakpako kanan yon ta atuti kiti kamalik kiti panigibasa gem lapimpita sekton no maminsan napial lang pangrereaw iti pagpagitayo ken panagkikinita tayo iti rupa-rupa kung kumaem ti kamet makita so nga ala ito iti kapsatyo nga nagpapakadan ket sapay nasalunat tayo lata kanayon anad laheng agtalente iti balbalay sa telarumuar no inasisita et surutin tayo digiti anurutin tapni ti kasta ket agtalinet tayo nga safety nang nangruna kadigiti wenno iti salon at tayo nembag pa niya na orasyon kabsat. Thank you unay.